Selamat malam sahabatku semua, selamat hari Minggu, Minggu ke-19 setelah Trinitatis. Seperti biasa saya akan membagikan renungan harian yang diambil dari buku Pajonok Kamu Matu Dewata. Pastilah kita sudah ke gereja hari ini, baik melalui kebaktian tatap muka maupun kebaktian virtual. Untuk melengkapi khotbah yang baru kita dengar, saya akan membaginya dari Pajonok Kamu Matu Dewata. Kita mulai dengan bernyanyi bersama dari buku ND nomor 213.
Renungan harian bagi kita diambil dari Job 42 ayat 10. Dungi humosing madibahe Jahuba parsorion ni si Job. Uju namar tangiang ibana mangodihon ale-alena. Jalanasa arta na di si Job na julu silopit 2 ditabai Jahuba. Silopit 2. Buasa martinaonon si Job. Molo tajaha buku Jopon sude mulai sian biddu parjolo sahatu biddu pa 42 hon takas maboto otak. Ia partinaonan natinaon ni si Job. Si Jopi ima batu ujian haporseal. Diuji debatado haporseaon ni si Job. Aidung salpu sude ujiani jala monang si Job maradupon ujiani pitor dipuji si Job do debata. Jala dihatindakon ibana do ia kedaulatan ni debata ima kedaulatan naso tergugat. Pengakuan nido mabahen gabe mardame ma si Job dohot debata. Mardame dohot dirina sadiri. Jala mardame ma nang dohot dongan najolma. Marhite pergumulan partinaona ni si Job boy secara langsung pajupang jala makkatai dohot debata. Jala marhite pajupangani diboto si Job ma naso di pasobu debata ibana di si taonon nai. Pengalaman nodo na mengubah perdalanan ninguluna naung sanga magopui. Jala pengalaman nido nang na patubuhon parsi hohotan na maradupon debata. Boy doi taide disikap dohot tindakan ni si Job. Aidung mardame ibana dohot debata. Mardame ma ibana muset wakkadonganna. Dada holan hata si Job na mardame dohot debata. Dipuji ibana do debata. Laos dibuan ibana do pilihan si tutungo tu debata. Pilihan si tutungo nido nagabi baritalas ni roha. Ai ido na hinirin ni debata sian ganup jolma. Asarade pasahat pilihan na tu debata. Nang pe ikon martinaonon. Marhite haradeon pasahat ton pilihan nido dibereng debata tu bagasan ate-ate ni jolmai na tutu si tutudo ibana makkaholongi debata. Jalarade mangulahon tona dohot aturan ni debata. Dipahobbar si Job do sakap na tu sakap ni debata. Jala alani ido gabi silopit 2 do di jalo si Job pasu-pasui sian debata. Amin. Oke sahabat semua, demikianlah renungan harian sebagai pelengkap khotbah yang baru kita dengarkan di gereja kita masing-masing. Tuhan Yesus selalu menjaga, memberkati, melindungi kita, dan memberikan damai sejahtera meskipun pada masa pandemi COVID-19 ini, supaya kita tetap sehat, mematuhi protokol kesehatan, walaupun beraktivitas apapun yang kita lakukan. Selamat malam, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas!